Laauc Yaangh da'nyeic zaang. Fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix, yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx, yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiez dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev, yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang-jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^go^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Fiev bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc, yaac hiuv duqv meih jomc haic. Mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Fiev bun Mbe^gaa^maan jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun Mbe^gaa^maan jiu-baang nyei fin-mienh, mbuox ninh, maaih zung i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh yaac maiv guangc yie, corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^mbatc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx, zuqc daix daic. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaalakv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiez bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buang liouh nyei sic. Yiem meih naaic yaac maaih deix gan Ni^go^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zung nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh maaih m'zing hnangv douz-mbietc, zaux yaac youh youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie. Meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic, yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengh kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx ninh nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben nyei fu'jueiv. Hnangv naaic zuangx jiu-baang ziouc hiuv duqv yie zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei sic wuov dauh. Ei meih mbuo gorqv-mienh zoux nyei, yie yaac oix winh bun meih mbuo. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa Zengc njiec wuov deix, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic. Yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo ndaam. Mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Ninh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc fingx. Ninh oix mborqv ninh mbuo muonc nzengc hnangv mborqv nie-morh muonc nzengc wuov nor. Yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fingv bun ninh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang.